Kicengsi kardom kadu kawe Carbitis 2.0 YouTube channel long kelangara tu ana pan stami lapen pini nali tu pan labang so video long na kiwan pi matina ke than ponji labang ke PMAY Hemso ali sa putang sinali tum hana than pachini ponik po nali tum labang so YouTube channel long jongsi nang ka humri milang pul dega chingwan penali tum subscribe ikon lapen videos tami nali tum share pon ikon tangge non pathek pen PMAY Hemso labang so alam aputang le non lang polo nang lapen cethan polo nang Tangle non cethan ponthulo nang PMAYG Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin Benefit Guide nili nang than pachini ponikpo kedam tang hut hemso kelong le atum penangan ka apply dun atum dolo lapen hola sohot apply dun bang do o puwai fit sitami kuma mentong nang kelele ne lapen labang so a benefit mata ale kumantu si kelong jilo ni lapen survey det pen copy pi a process si ke claim nang lang lo ne la so details bang nili non nali tum apan nang than pachini ponik po lapen nali tum panchuning rilo labang so YouTube channel along jong si nang ka humri milang polote nali tum kaching on pen subscribe ikon lapen videos tami alam so aport pi pen share ponikon tangde kicheng si chethan polona what happened after the survey survey det pen api copy pi a process si ke claim lo mate a process koson lo lada ke tok pondo lo after your PMAYG house survey is completed the following process usually take place kicheng si survey tang det pen documents labang ke verification po local authorities atum lapen approval from block development office mate BDO office along pens tami alang litum documents sajat lang thai pensi alang litum accept onik po lapen accept tang elo pulo tang te beneficiary list paklang ponik po koma fansi pineng chi ba pinang ne koma se documents ki choklo chokchelo documents chokli matumang ke beneficiary list along alang litum amen bang chiklang dun po lapen alis paklang pon igdet pen api sanction po house sanction by government authorities atum sanction po sanction alo paklang pon igdet pen api alang nitum tangkas tami kicheng si installment la bang kinani tum kip ka survey hot mate ka apply hot kipi dun abeng account along tangka la bang ke first installment chetha ponik po jolalo lapen ko ana porsi la survey det pen labang so beneficiary list kapiklangji labang ke lason lo labang ke timetable lavelo mate apor alang litum kedualing si labang so process bang ke claim lo fix a time bang ke alang litum pipon pe arni si bena chok dia ta thekji ban ingkani sinang ko kathek kalite chiklo ijon lanang ko kathek lapen verification jong si chat olo pulo tangte labang ke long da prang po lapen government fund jong si available do pulte labang so alis tami paklang ponik po lalo government fund pulo tahda government men ki PG atangka jong si do pulo tangte labang ke alis kapiklang ta chat mo chet po lason lo lapen district level approval process tami odak jong si district level long tami accept nang ji apot odak jong si akam claim ige det pulo tangte labang ke delay det po mate England wadat po lapen state government ahin bens tami labang so process bang ke claim der pulo tangte alang litum paklang lerek po jelalo lapen kumama tum sil labang so hemso kilong dunji lalo pulote they belong to a rural household mate rural area pen rural area long ke dua tum silong don ikpo lapen poka ahem ki dotang tumbang ke long nundelo lapen SECC data mate approve survey salong amendo nang po lapen Aadhaar card bank account details lagpang ke choglim nang po lalo lapen labang so PMAYG Hemso alogot mate
Hemso dia de kilongi kali ladak penaan alang litum benefit ke at pondo ke cengsi ali ke at pon labang ke nang litum job card pen stame akirap long pon ikpo lapen Swachh Bharat toilet assistance tame nang litum long pon ikpo lapen LPG electricity connection schemes tame alang litum nang pi ikpo la ke thom an bangke Hemso jong se kelong note lahai alis tame nang litum long ikpo lapen documents ko pipia son si kipidu nengji documents labang ke Aadhaar card bang ke duwek nang po bank passbook do nang po mobile number voter ID identity proof of fund land ownership details labang ke nang ne pidu nang ne stamina li tumalong Aadhaar card pen kilinga mobile number ta do nangji lapen bank account pen kilinga mobile number ta do nangji Aadhaar card bank account long kipidun a mobile isi nangji mate kachingbar do nangji jalalo lapen Hemso list bang komantu si Klang ba kilong ma pulo tangte nilitum area langdam lo pulo tangte ladak bangke pi ponik thailo hemsolis bangke paklang ponik lo lasinalitum area bang hemsolis paklang pon elone paklang pon penela bang tanili bangke putekte lapen non alis bangke klang lo lapen hodak stami penangan abang fitum amen dudunos stami la tangka bangke pi pon jadet la bangke government hinpen pangda pon penang lapen Keder bang kelaan derwara relo long da perang po labang so tangka labang ke nali tumjong si ali salong nali tum amen dolo pulo tangte hodak nali tum registration number doji napen holo so registration number pen nali tum online stami check dam ikme online ki check ji apa nali tum PMAYG.nic.in nili labang so website a link labang so video description along ba comment box along nili pin pon igdet pon alitum hadak bear pen direct nalitum lang dam ikmelo lapen kilang nang zia hot copy paste si kinang zima pulo tangte registration number do pulo nalitum pidunang po kalite Aadhaar number lapen mobile number lakit home pen stami nalitum arideng donang po lapen nalitum jong si hemso alis kuna sikilang dam neng ji lapen koson sikilang ji ma pulo tangte nalitum tebokhead gram panchayat office kalde video lapen rural development department official mate blog along dampen nalitum lahayalam bangki arjudam ikmelo lapen PMAYG process samarde bangla sono survey la bangki household verification complete lo pulo tangte alang litum documents verify ponikpo documents verify gal lopolte approval ikpo beneficiary list paklang ponikpo lapen beneficiary list klang iglo pulo tangte sanction ikpo sanction det penapi fund bangke nalitum bank account along nang lo ikpo jolalo lasi nalitum kedam tang hut jog dun apply dun pulo tangte labang solis kunasi kelang nang jima pulo te niliamo ta pulo nalitum tibo hat block office damon hodak nalitum detail salam labang ke sini pon ikpo lapen arju long ikpo lapen puthot update jong sinili long dun lo pulte nalitum apan labang so YouTube channel long video hin penili nang than pe sini pon ikpo lasi lason update kilong erje pan laso YouTube channel labang ke nalitum subscribe ikon tangi domi thagmi kadukawi karbitis 2.0 YouTube channel long kilangara do anapan stami nilin pen kardom